Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 27 tarík Me 2025, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladec Arkanor Rohingyar perecani biyaramor mukabela. Bangladecor zobinor bútottún tara Mowong címothor bosá foóñsai dedde thaimot Bangladecor gereftari. Milithérir torfóttun Bormár decót bút goródde óile aró musibot óibo hoói elan Malaysiar. Bormár decór Pekudhaingot milithérir hámela, decíttar moot. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Bormár hókumotor torfóttun koum hótom karwai, jenosaid gorónor zoriya házar házar Rohingya ókkolóre Arkanor zobinor uore cóhid gorí félaiyóre, cótor uore cót Rohingyar maa bóinaindóre rep goríyoré, házar házar Rohingya ókkolóre Arkanor zobinor bútottún háñzai félaiyóre, 14 lákor uore Rohingya ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai diyé dé Rohingya kemp ókkolor mazé ehónor thaimor mazé becá-becí biyaram ókkol óiyoré aiyér dé yiánoré Kutufalong kempottún Rohingyar hórkoti goiyé ARC Rohingya midiyar mazé riport diyóre aiccé. Ehónor thaimor mazé kempor mazé ze biyaram gán solér, biyaram íba ek góror mazé ekzonottú ódde óile, fañs zon tákodde óile fañs zonottún biyaram íba óiyoré aiyér dé yiánoré yó kempottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddó biyaram íba foóila córuttún gaa gaura bicí zaibói, tóbaade gazor uçíbo, nogór kuna foijjonto bicí zaigói dé yiánoré yó kempottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddó honó hána fina yó hái nofaré dé yiánoddó ar becá zor ókkol gaar mazé tákonor zoriya manúic ókkol neçattún foijjonto uçí nofaré dé yiánoré yó kempottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yiánoddó NGO, INGO torfóttun diyé dé hóspitalor mazé elac loibálla zailé yó sóiyi torófor elac ó nofadde yiánoré yó kempottún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Ehónor thaimor mazé goriba Rohingya ókkol kempot asé dé ítara dabai ocúd goitté becá mockil ói zargói dé yiánoddó honó boitta has ham goríyoré há de bafmar fuain ókkol becá-becí mockilot fori giyói dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddó Arkanor Butidong, Mondu, Yatidongot asé dé Rohingya ókkolor torfóttun ó becá perecanir sáte elan gorí aiyér dé. Arkanottú becá biyaram ókkol óiyoré aiyér dé íbar mazé ze torika kempot solér, é torikar biyaram ókkol Arkanottú óiyoré aiccé hoiyóre yó becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Camp Arkan State report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagir hañsé Bangladecór kessú maincé dó Rohingya miliyóre címothor bossá ókkol címa félaiyóre foóñsai dedde thaimor mazé Bangladecór Coast Guardor torfóttun gereftari goijjé dé yiánoré Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. 340 bossá foijjonto címothor bossá Bangladecór címattun Arkanor mazé Mer 24 taríkor hálotor mazé foóñsai dedde thaimor mazé Bangladecór BGBr torfóttun sóiyi torof loi gereftari gorí faijjé hoiyóre yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddó fañs zon maincóre yó gereftari goijjé dé, ér bútore Bangladecór manúic sair zonoddó Kutufalong kempor Rohingyar hórkoti yó ekzon asé dé yiánoré yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyoré aiccé. Ó Bangladecór musolman báiyain, ar kempot asó dé Rohingya ókkol, foórai nofélaiyó. Arkanor Rohingya ókkolóre din din Mog terrorist ókkole eto dhila gorí zulum ókkol gorí aiyér dé tuáñra dekór. Aziya ítararé tuáñra címothor bossá ókkol foóñsai dór. Yián tuáñrattún báfa foribó. Aziya lamba thaim foijjonto musolman ókkolor uore Mog ókkolor torfóttun, Borma ókkolor torfóttun eto torika loiyóre jenosaid ókkol gorí aiyér dé onorá dekór. Aziya ei jenosaidar ókkol loi tuáñra códori ókkol goródde nán tuáñrattún becá báfa foribó. Bangladecór hókumote elan gorí aiyér dé, honó címa félaiyóre zodi honókkan jinis Arkanot foóñsai dedde óile añára hámaka gereftari gorí zaibolla toiyari así hoiyóre yó elan goijjé. Yián óiye dé Bangladec report. Malaysiar zobinor uore ASEANor bodda boiçók uggúa óiyoré aiccé dé ibár mazé Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor bidec wozir Dato Seri Mohammad Hasanor torfóttun Mer 25 taríkor hálotor mazé elan gorí aiccé dé ibár mazé Bormar decór mazé milithérir torfóttun bút goríbo hoódde yiánor zoriya decór bútore aró fosad ókkol barí aít fare én hoiyóre Malaysiar torfóttun milithéri kaunsiloré húñciyari diyoré aiccé dé yó asé. Bormar decítta táiye zendán saá, yiánoré hókumotor torfóttun gorí zaa foribóu, nogorédde óile decór bútore bodda fósad ókkol uçí aibóu en hoiyóre yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú lamba thaim foijjonto milithérir torfóttun ana tíng gorónor zoriya decítta ókkol becá luksanot foóñsi zargói dé yiánoré yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú ASEANor torfóttun diyé dé fañssán corotoré maniyóre solafíra gorí zaibollá milithéri hókumotor hañsé yó elan gorí aiccé dé yiánoddú milithéri hókumotor zimmadar ókkol ASEANor boiçókor mazé cámil accíl dé íbar mazé sóiyi torfór ham gorí zaibóu en hoói milithérir torfóttun elan gorí ailé yó sóiyi ham goré dé yián dahá noza hoiyóre yó Malaysiar torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú Bormár decítta Ruáingga ókkol 2 lákor uore Malaysiar zobinor uore gosí laikké dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Malaysia riport. Bormár decór Pekudhaing hoóde yíanor Coinji Miyune hoóde yíanot asé dé Coinji Faya zendán asé yíanor mazé ekkán biyár mojilís óiye dé thaimor mazé militeri kaunsilor torfóttun jet pilin loiyóre hámla gorónor zoriya biyár mojilísot accíl dé decíttar bútottun 10 zonor uore decítta moot óiye dé yíanoré Western Newsor mazé zanaiyóre aiccé. Meir 25 tarík biínna 9 bazi giyói dé thaimor mazé Coinji Céya hoóde yíanor mazé gór ekkánor mazé biyár mojilís ódde thaimor mazé militeri hámla ibá óiye dé hoiyóre yó decítta ókkolé becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú ehónor thaimor mazé decítta ókkol honó biyár mojilís ar dórmor mojilís goittó foijjonto dhoor óiye dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Western News Report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.